Mơ̆ng anai Jrai New Free bơni abih bang met wa, ayŏng adơi plơi pla khăp ing kơ mơ̆ng đung tơlơi yet lĕ ră anai ta ƀuh lŏm ta djăp kwar djăp anih, rĭm čô kơnung djuai mơnuih kơ tơlơi rŭng răng yua mơ̆ tơlơi hơdip kơ yua kơ lŏn ala sang dŏ bruă mă. Yua anŭn met wa ah, biă mă ñu mơguah, kơmơi kiăng mơđung kơ tơlơi yet lĕ anai, samơ̆ kâo khăp pap abih bang met wa, ayŏng adơi ƀuôn sang, samơ̆ kâo pô dŏ anih anai lu kơ tơlơi bruă gun tăk, tăp năng hyu pơtih hyu bơnai kơ tơlơi yet lĕ, ƀôdah đuaĭ hyu kơ gum gŏp hăng djru kơ ayŏng adơi ƀuôn sang ta hmâo bưp tơlơi găn kơnăp nao ƀuôn phŏng anai, pôl ƀuôn hŏng dih. Yua anŭn tơlơi anai met wa, kơ ƀuh hiư̆m pă lĕ, kơ tơlơi anai ta hơdip ƀơi lŏn ala anai. Lu mơnuih tơlơi hơdip lĕ anŭn ta ƀu kiăng ôh. Laih dơ̆ng ta kăn ngă lơi, samơ̆ anŭn tơlơi anai kơmơi mơdah rui, ră ruai met wa. Anai ñu tơlơi anai tơdah ta pơhiăp tui anŭn, ƀu hmâo pô hlơi ôh thâo krăn, thâo ƀuh kơ ta tơlơi hơdip ta grăp hrơi mông ayŏng adơi ah. Yua anŭn ră anai ƀing Yuan, kơnuk kơna Yuan ñu, hăng kơnuk kơna, hăng ană ƀuôn sang ta ñu pô rŭng răng yua kơ lŏn ala ñu iâu vườn rau Lộc Hưng. Bruă ƀu djơ̆ bruă anai mă mơ̆ng thŭn 2017 dih, lĕ truh ră anai hiư̆m pă ka ƀu thâo jing ôh. Lŏn lĕ ñu mă lŏn ană ƀuôn sang, laih dơ̆ng hăng tơlơi ñu lĕ đầu tư kơ kơnuk kơna mă bruă djru kơ ană ƀuôn sang. Samơ̆ abih bang tơm thŭn truh pơ anai ƀu ôh ñu djru kơ ană ƀuôn sang, lŏn ană ƀuôn sang či luč jai. Lŏn tuar mơnuih, lĕ lŏn đuaĭ hyu, lŏn jơlan kăn hmâo. Laih dơ̆ng tơlơi lŏn sang dŏ ñu thu hẹp tui. Yua anŭn mơi brơi ih lăng tơlơi video met wa kơ anih vườn rau Lộc Hưng, kơ tơlơi rŭng răng hăng tơlơi lŏn ala, kơnuk kơna kơ ñu pô, laih dơ̆ng ană ƀuôn sang ñu pô hmâo tơlơi rŭng răng hrơi anai. Ih sem lăng met wa. Và xin quý cộng đồng, chúng con cũng xin được giới thiệu về cái là văn bản của Tòa Tổng Giám mục Sài Gòn, địa chỉ là số 180 Nguyễn Đình Chiểu, quận 3, thành phố Hồ Chí Minh. Nói về việc quan điểm của Tòa Tổng Giám mục về quyền lợi và nghĩa vụ của các hộ dân canh tác tại khu vườn rau, phường 6, quận Tân Bình. Thưa quý vị, ngày 15 tháng 8 năm 2007, tại cuộc họp do ông trưởng ban tôn giáo và dân tộc thành phố chủ trì, với sự tham dự của các vị đại diện Ủy ban Nhân dân quận Tân Bình, Ủy ban Nhân dân phường 6 và Sở Tài nguyên và Môi trường thành phố, tôi có trình bày quan điểm của Tòa Tổng Giám mục về quyền lợi và nghĩa vụ của các hộ dân canh tác tại khu vườn rau đường Chấn Hưng, phường 6, Tân Bình. Nay Yua anŭn ih ƀuh laih kơ tơlơi hră mơar, tơlơi mă mơ̆ng thŭn 2017, yua kơ tơlơi hơdip kơ ană ƀuôn sang kiăng hmâo tơlơi hơdip. Samơ̆ kơnuk kơna ñu lợi dụng chức quyền chức vụ kơ ñu hiư̆m pă. Tui mă lŏn ană ƀuôn sang, laih dơ̆ng lu kram nač kơ kơpĭ kơpet lŏn ala ană ƀuôn sang. Ană ƀuôn sang ră anai ñu rŭng. Tơlơi rŭng ƀu djơ̆ bruă anai ôh, sui thŭn laih met wa ah, tui ih sem lăng kơmơi mơdah tui ñu ră tlê anai. Hiư̆m pă mơ̆ng mă mơ̆ng thŭn 2017 dih laih. Samơ̆ truh ră anai hiư̆m pă ƀơi anih anŭn ƀu thâo jing ôh. Laih dơ̆ng kơ lŏn ala anŭn lĕ ƀu djơ̆ ñu djru kơ ană ƀuôn sang ôh. Lŏn anŭn lĕ ñu, plĕ ñu mơ̆ng blung ñu lĕ kơ ană ƀuôn sang. Djru kơ ană ƀuôn sang tơlơi sang ia drao, laih dơ̆ng sang hră. Laih dơ̆ng djru kơ ană ƀuôn sang kiăng đĭ piar công ty anai, công ty dih kơ đĭ piar kơ ană ƀuôn sang mă bruă ñu lĕ, anŭn ñu lĕ. Samơ̆ lŏn ră anai hiư̆m pă, hăng kơlah ñu brơi sĭ kơ lŏn čar Trung Quốc. Laih dơ̆ng sơklah ñu ngă bruă kơ ñu pô ñu yâo thuê kơ čar tač rơngiao sĭ mlĕ, laih mơ̆ng anŭn ƀu hmâo lợi kơ mơnuih ƀuôn sang pô phŭn pô lŏn ôh. Anŭn tơlơi anai yơh ta ƀuh hiư̆m pă lĕ. Tui kơnuk kơna ñu lăng kơ ană ƀuôn sang ta ñu pô, Đảng Cộng sản anai ñu pô hăng ană ƀuôn sang hiư̆m pă lĕ. Tui hăng ñu pơhiăp hiư̆m pă ñu lĕ. Dân giàu nước mạnh. Anŭn ñu lĕ. Samơ̆ tơlơi ñu ngă anŭn hmâo dân giàu, dân pă ñu giàu, ñu giàu yua mơ̆ng lŏn ala. Ƀu djơ̆ ñu giàu mơ̆ng công ty ôh met wa. Blung hlâo mơ̆ng tơlơi lŏn ala. Mơ̆ng thôn quê. Mơ̆ng tơlơi thâo đĭ piar, phui ƀơ̆ng anŭn tơbiă mơ̆ng lŏn ala sel đôč. Ƀu djơ̆ ôh tơbiă mơ̆ng kơ tơlơi công ty anai, công ty dih. Tơlơi mơdrŏng sah. Tơdah ñu kiăng ngă công ty ăt ñu hmâo lŏn mơ̆n. Yua anŭn hơnai ñu thu hẹp kơ lŏn ană ƀuôn sang ñu kiăng sĭ lợi nhuận cá nhân ñu pô. Yua ană ƀuôn sang ñu rŭng tơlơi ur krao tăm yơh mơguah anai ih ƀuh laih. Bruă tlam anai mơi kơ pơdah anai. Mơguah anai laih tơlơi rŭng anai. Ƀơi anih vườn rau Lộc Hưng, ƀôdah vườn rau Tân Bình. Kơ tơlơi giăm Sài Gòn dih, kơ tơlơi rŭng răng ră anai. Anŭn mơi brơi ih sem lăng dơ̆ng, tơlơi kơna Yuan anai hăng ană ƀuôn sang hiư̆m pă ñu jing. Hlơi pơtlưh ñu. Đưm đă ră hlâo dih, ih ƀuh hiư̆m pă lĕ. Pháp Mỹ, anai ñu lĕ ñu chống Pháp chống Mỹ, ră anai hlơi ñu chống. Chính tơ ñu pô đảng, tơ ñu Cộng sản Việt Nam, ñu chống trong nội bộ. Trước tiên. Thứ hai, dơ̆ng ñu chống người dân bản địa, lĕ chống người dân ñu pô, kơ tơlơi sĭ mơnia tơlơi pơpŭ ƀơ̆ng anai. Anŭn mơ̆ ih brơi hmư̆ kơ sem lăng, tơlơi ñu iâu dân oan, ur krao, yua kiăng hmâo lŏn ala hmâo tơlơi hơdip. Bơni abih bang ih sem lăng dơ̆ng. Theo yêu cầu của Tòa Tổng Giám mục và một số cơ quan khác, tôi xin ghi lại nội dung chính yếu của những gì tôi đã phát biểu tại cuộc họp nói trên và xin chậm gửi đến quý vị. Ƀuh yơh. Dân oan hmâo lŏn ala ôh, ñu djă kơƀang anŭn ur krao mĕt wa. Thành phố Hồ Chí Minh. Một, khu vườn rau khoảng 5 hecta, đường Chấn Hưng, phường 6, quận Tân Bình, trước ngày 30 tháng 4 năm 1975, hoàn toàn không phải đất của nhà nước cũng sở hữu. Ƀuh yơh. Nhà nước cũng chỉ sở hữu một phần nhỏ, 1,5 hecta. Ih hmư̆ yơh. Chính thức kơ tơlơi ană Yuan ñu pô, plơi pla ñu pô yơh, ñu lĕ lŏn ala, ƀu djơ̆ lŏn ala kơ nhà nước ôh. Samơ̆ kiăng ta ih ƀuh ñu pơhiăp anai, kơnuk kơna Yuan ñu trŭn pơ anih lŏn čar Dap Ngư, Tây Nguyên ta, Cao Nguyên ta, ta lĕ Trung Phần ta hiư̆m pă. Jing tơ ñu lĕ lŏn nhà nước, ană mơnuih ƀôn sang pô phŭn pô lŏn thâo mơ̆ lŏn ôh. Hiư̆m pă tơlơi anai. Anŭn brơi ta ih sem lăng kơ abih bang bruă tơlơi ñu pơhiăp lĕ bruă kơ ñu ngă. Yuan ñu tui ñu thâo krăn kơ bruă Yuan. Kơnuk kơna ñu thâo mơ̆ lŏn ôh. Samơ̆ hiư̆m pă lĕ, ră anai ñu trŭn Tây Nguyên anai mă lŏn ană čư̆ čan ta anai sĭ. Kơ Trung Quốc sĭ pô dih sĭ pô anai. Anŭn mơi brơi ih sem lăng dơ̆ng mĕt wa ană tring ƀôn sang khăp ih ah. Diện tích còn lại thuộc quyền sở hữu của giáo hội 3 hecta và một số sở hữu chủ khác. Dù vậy, công văn số 5201 BTNMTDD ngày 31 tháng 11 năm 2006 lại vô tình hay hữu ý ghi thời Pháp thuộc 4,8 hecta đất mà các hộ dân đề nghị được xác nhận quá trình sử dụng đất tại phường 6 quận Tân Bình thuộc 6,8 hecta đất do quốc gia Việt Nam và Hội đồng Quản trị Công giáo địa phận Sài Gòn đứng bộ, được chính quyền Pháp sử dụng với mục đích chính là làm bãi. Yua anŭn tơlơi anai abih bang hăng tơlơi lŏn ala, tơbiă mơ̆ng ană ƀôn sang, mơ̆ng hlâo dih yua hăng tơlơi đaŏ, laih dơ̆ng tơpul arăng trŭn, čar tač rơngiao čar Prăng, trŭn ƀơi anih Sài Gòn, hăng hmâo tơlơi prăp met lŏn ala kơ ană ƀôn sang tlâo thâo tơlơi pơhiăp ƀơ̆ng lŏm ta. Samơ̆ truh Đảng Cộng sản Việt Nam ră anai ñu dŏ mbĭt, laih dơ̆ng git gai ñu pơhrăm ană biă plơi pla kơ ñu pô hiư̆m pă. Ƀu brơi ană ƀôn sang ñu hơdip amăng tơlơi lŏn ôh, sa kiăng tơlơi sĭ mlĕ, laih dơ̆ng hăng tơlơi giao, ngă kơ tơlơi kơnuk kơna, djru kơnuk kơna đôč. Yua anŭn arăng tơña yua hơget lĕ arăng huĭ kơ Đảng Cộng sản Việt Nam bĕ. Ƀu djơ̆ arăng huĭ ôh. Đảng Cộng sản Việt Nam lĕ lu kơ abih bang Đảng Cộng sản Việt Nam lĕ ƀu hmâo brơi phát triển người dân ôh. Đảng Cộng sản Việt Nam hiư̆m pă ñu brơi ƀun ană ƀôn sang. Ƀu brơi ană ƀôn sang thâo hră, ƀu brơi ană ƀôn sang thâo bruă, ƀu brơi ană ƀôn sang mdrŏng lơ̆m mơh. Kiăng ngă hlŭn ñu rơnao. Djai ƀu djai, hơdip ƀu hơdip mơ̆n anai Đảng Cộng sản Việt Nam. Samơ̆ lu mơnuih ƀing ană ƀôn sang kơ ñu pô đuaĭ čar tač rơngiao, lu trong nội bộ kơ Đảng, ñu ƀu kiăng ôh Đảng hiư̆m pă yua ñu ngă kơ prăk. Pơ tơdah ñu công khai minh bạch hăng tơlơi lĕ keh kăl hiư̆m pă. Ñu pô anŭn lĕ pô pơdơ̆ng hăng tơ ñu lĕ ñu sŭp djai yơh. Anŭn lĕ đòi ăp Đảng, Đảng độc quyền, Đảng độc tài, abih bang prăk ƀu hmâo tŭ yua kơ ană ƀôn sang. Tui hăng ñu lĕ hiư̆m pă, nước Cộng hòa ñu lĕ ƀuh yơh, xã hội chủ nghĩa Việt Nam, độc lập tự do hạnh phúc. Ih ƀuh mơ̆. Đe ñu čih mơ̆ng trŭm hră mơi, ƀôdah hră anai dih, hră mă bruă anai dih. Độc lập hạnh phúc sẽ lĕ nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam, độc lập tự do hạnh phúc. Samơ̆ ih lăng hmâo mơ̆ tự do. Mrô sa, dua, hạnh phúc yơh. Cộng hòa hmâo yơh. Ñu ƀu hmâo hòa hăng ta ôh. Ƀu hmâo hạnh phúc lĕ ană ƀôn sang ta pô. Độc lập ih pô ta hmâo, tự do ih kăn hmâo lĕ mơ̆. Yua hơget, Đảng Cộng sản ñu brơi či kơ lợi dụng đôč, brơi ih ƀuh mĕt wa ană tring ƀôn sang. Ñu ƀu hmâo khăp, ƀu hmâo čang, ƀu hmâo hơget, ñu kiăng pơrai abih bang. Ñu anŭn arăng yap ñu kơ thằng ăn hại. Ƀing Đảng Cộng sản Việt Nam anai. Ñu thâo ăn hại ƀu hmâo lợi kơ pô ană ƀôn sang. Tơ ñu pô wơ̆t ană ƀôn sang ta pô lĕ mơ̆. Tự trị ñu kăn brơi, ly khai ñu kăn brơi. Anŭn ñu mơ̆ng đưm đă rơhlâo ñu mơ̆ng miền Bắc, mơ̆ng Trung Quốc ñu trŭn ñu iâu người Việt cổ anŭn. Ih ƀuh ñu trŭn. Ñu mơsĕ hơdip tui ia đôč yơh. Thâo ƀơ̆ng kơ tlam ñu ƀu thâo tương lai ôh. Anŭn mông anai mơi bơni ayŏng adơi, plơi pla mĕt wa khŏm dŏ, ƀing ih sem lăng mơi tlaih čun ƀiă anai. Anŭn ih sem lăng ƀiă hlŏm mơi mơčih mă kơ tơlơi yet lê anai, hăng ană ƀôn sang ta sem lăng, hăng tơlơi yet lê. Yuan tơlơi ñu rŭng răng, mơguah anai hmâo tơlơi Yuan lŏn ala. Máy anten cho đài phát tiếng. Hai, trên khu vườn rau đường Chấn Hưng, phường 6, quận Tân Bình, có một ít cột anten, chứ không phải là một bãi anten như các công văn chính thứ của các cơ quan hữu trách thường ghi và làm cho người ngoài cuộc ngộ nhận tai hại thuộc trạm phát sóng hay phát tín của quân đội Pháp, sau đó của chính quyền. Yua anŭn mĕt wa ah, kơ ñu tlaih čun abih bang prŏng pơkơdơ̆ng hăng tơlơi Pháp anai dih anŭn sem biă mă kiăng tơlơi pơkơdơ̆ng. Ñu kơ kơnai ñu ƀuăn lĕ hmâo ngăn duh nua, anŭn ñu lĕ sem ră anai hiư̆m pă, ƀu hmâo ôh. Tơlơi anŭn ană ƀôn sang ñu rŭng ru. Anŭn mông anai mơi bơni ayŏng adơi mĕt wa, mơi dŏ ƀôn taih anih kơpui. Mơtă hyu ană ƀôn sang ta, ta sem lăng thâo pơhing abih bang bruă Yuan ñu hơdip ñu tơmơ̆ lŏn ôh. Leh ană ƀôn sang ta hơdip tơ kiăng lŏn. Yua anŭn pă ñu nao pă ñu dŏ ƀing Yuan ñu ƀu thâo kiă kriê. Ƀu thâo luă gŭ, ƀu hmâo tơlơi pơmĭn, kăn hmâo tơlơi čang lơi. Yua anŭn ñu sơrai kơ ñu pô, tŏ mơ̆ng hrơi anai, mơ̆ng anai pơ anăp mĕt wa ah. Tơlơi Yuan arăng dŏ tui duah sem. Arăng mă bruă tơ ñu, arăng brơi ñu danh sách đen. Mŭt amăng danh sách arăng yap ñu mơnuih khủng bố. Anŭn ayŏng adơi ah, bơni abih bang, kâo hơ̆k mơak ih sem lăng Jrai New Free, hmâo mơnit mông, mơi mơđung lu hloh dơ̆ng hăng tơlơi ană ƀôn sang sem lăng. Bơni ta ƀă anih ta ƀă plơi.